Oulala, quel âge. Ei, ma ei söö lihaa. Ma lihaa ei taha, sa hakkisid tüüga ära või? Praegu on nii külm. Ei praegu. Kurat, praegu on juba sulasemad, kurat, siin on ka kotid kiiris järgi kutsunud, mida mäda näha. Ei, mis mõttes? Ma võin... Ah, no siis on tõeltis. Milleks linna valitsus milu on? Kuri sa praegu su kokku? Tõelme. Siin majas kunagi oli keegi, aga kui selle vene on nüüd otsas või? Ai, teda ma ei tasu praegu üks tegeleda, ma arvan. See on või pikali vaatas ühe silmaga, seal magas ja vaatas alt palli ja ei tahtnud suolda küll. Ei, on see teha, kus saab? Ma ei tea, kas tema teab, see Rain pigem teadis, kui talle helistad. Mul on Raini number olemas, mida sul anda. Ta ju teab, kes müüb, ma arvan, raudselt. Ta on nüüd sebi ja vend, ta on kontakt veged Juhana Kaljule. Juhana Kaljule. Ma nagu liidega ka saan, ma arvan, teed taga äri veel enne kuu lõppule. Ei. Mul on vaja pealt kätte saanud üks asi. Ma teid ei kerma. Noh, mul üks kõikid on raha jäi seal. Et see on... Ah, ei, ma nende suhtes, mis ma temaga toimetan, saab kõik hästi. Ma teen talle väikse teene ja tal see teene, mis ta mulle teeb, see vaevaks kaelas nagu nii, ta tegelikult saab ise kahekordselt kasu, aga noh, mulle selle pärast, jah, ma annan seda kätte saab. Aga ma tahan selle pärast, ma ei viitsi, ma uute maie viin, mulle panen torud püsti mulle. Aga ma ei viitsi pärast hakata lihtsalt otsima seda kuskilt, siis samas ukse juures tõsta, kui vaeva. 50 eest ma ei hakka kõrdi isegi sõitma kuskil minna tooma seda kõrdi päeva vahel. Tahab teeme üks mõttes korda. Siin on saab habemed maha välja. Jah, väga naljab. Ei üks. Ja seda ma hakkan kogu Eestis, et ükski inimene peaks kunagi habet ajama. Ega ei kui ühtegi karvare. See on uue moe peab viima üks üle. Muidu just lipsu on lahti ei saa. Aga nüüd oli kuus, et või habet ajada. Ei üldse kunagi ei tohi, ma arvan. Välja haiget kärg on novembri uus. Selle pärast ühtegi karva Ja mina ei soovita, kui mitte kellegi mõtte ühtegi seda karvare lõivetare. Kui nad sul just munni otsas ei kasva, siis ei ole nagu nad ei segar. Või keele peal. Ühtegi, kui sa mida normaalselt veebilehte tead peale YouTube'i, kuhu saab korralikult videos üles lükata pikkasi või? Peale porno lehtede. Aga joo, Vidaali, ma tulin me teine kest. Teen ka meest. Ma usun, mis treetib seal. No, sam znaesz, kiedy ja żywu. Co? Ha, tak jest grosz. Blier, mój sam, lepiej. Ma istun treppi, kui oleks praegu.